Low
Le jambre watia le tuepi o le wa luz fumle balo mi lucha le utai nei le tulai o le vanga le tai ao a viveanga pe ona fa fo mo le tatu tiro I pesa vingo le tua sa fa mai a tuai tatu fa ngalo to le tai fo le so fo o le ua tātou o mai le asolo na lua sifuru le masina le o Januari ni tu sanga lua fe lua sifuru mo le ono o le ua matao na tātou ai atu I le tāurunga o le masina I whea mga luenga mese I au whaiva mtiuti a lo filima a le tātou o tino Talofa good morning o le ua tatu I nei le asongo fua o le nei fo vai asongo muli na masina nei Januari lua afe lua se fulu maleo no ma o le matua fo na o le tu sanga nei lua o lua se fulu ono aso talu ona amata ea a malofa aftai le lofa malangari o le tua wa mai lo se fua o so wola ia le umfai o ta toif ta pai pau mangalu lea Alo foi fam fala ia mo fam mal siau ia mai la fai nga luenga leli pero la mai nai le upu el sunga le fa fengengo e kale si fa le felo tusi e kale si so fatasi sunga ba un monte ia tonu le wa ma fa to tonga i ta tu tru ia la mtana o nei va ia se fi au nga luenga a Talofa tu fa filo I won pang masani le tu tu le si fo sa mo le lua pi ia nga to sa mo nei fa pena fo ia tunu ma mau a vai o e mafuta mai lungo lo wala hang mai wanga luenga manto ni ta o ia po ni fa taunga ia tau tona ane lo sa le mufi fai mali lo sa ele o ia ise tu langa swinga mali ia le tau e pe nei fo il nei ta o ma ni va ia so lo na mtanga fa mal plus fu tibunga stemi ele I mamao ya ile anga me fo ile ala tele ya na moli mawina fo ile susu mal se au telefo wa nga tele ya e watu fa tuanga le au avita vale au tonalo sang le mu ma se tele le wala abe so tole mala ba inisio va nga maulunga ya tu na ye va le po le tau filo sa o tele I tu wala ainga ila to lo malanga mai no tua a pela foi la matou nei te blanc te inisio va nga fo io la wala o matua lilo fia ila vai ya ona o munga se ai se temi o le va veo le ona fe mali ai no sa te pena ni semana o tai ao mo nei tirama nei tu mama tua e voi vai aso le wa materia ai on le fanau e pe fona ye fa we moe ya tai ao Aula va se fola to io le ola to ai fanau ya onga I le solu al masino February onga le malo ia mletele o anga umlava Samoa le ola to fo ya onga au makwa kumu fo ia ka ko fre o fo ia lo fa tawito ni nga onga ia me fo o fa le o fa tawai me onga le fanau wa fa penal finga le o nei wa mai le lisio me onga na alu le su ele fale la fe mai e ke alu ke va ai nga po ye le lisi ia o le senga lo ye lo tamba wa matfo ia pisil to tele na fanau le wa fa moe ia enroll ia pe le stala I le ne fo I semester ia I no stem au longa le tatu tunu le ngati universite o sa mol ba pengala mas fo universite o Pacific sector in IL4 imlisio o ma fa wow fa moe ia fa wow le tulanga o le ola o ina ia pe fo nei vai taula to i se fuanga le ko fa ngofie ale leila wa o le so fa pepa ia ole a oki a ko a va pe ki sa vale mai enorme se mea ia ona malie lea so mai la usoi ia o ka ko ia o la ka ko file me fu lele ni pe mungi manguia e va jalva tu le va le taia ma lo se fu ba ma fu la ngi ma pa ia ma la sila se sta tu tinu lo fa fonga beta po mai
mai François Felice Michael mal fa fianga peono to fa mai fe mai come on to survive e lo to se football even mi do to tale o le fitu le va le ta fa talo fa tu yang to e pe fa il lai e ka usema se ke mi ke kula ya ilunga a vai fo yo le lava mana ia malia lau whaalongo i le manua le tai hao. Ia matau waia ina, tau wawa ina. Ina le mawani langona fiaus. Ia tula ia i lunga ma e savali a ngai. Ia i le poipa. Patala watu, ma whamalo ina tinam te ma matua. Alfa malo voi fa tarvatu il sunga mai longa msala to wainga na motele sala fai la fionga vai loi paloli malo no sai to ina ya mse fo yo siainga yo show to wainga fa tarvatu fo ya mo malo msio to wainga ina iflasio alva telefoi ma fa malo il fionga ya veve ya por fionga fo ya toyoti ya mlanga mali ina le fionga lo malava ya o womba masani le tutu mo nanga le si fongo Samoa le tu ipi ya vatalvatu good morning e fo mana tu mo tali tanunga ya na lo solo le me o mai la le me lo soa o le tua le tau va ya tu ile tu lang fo yo lo ya lunga la tu ya le tau le va le tai pe e fa pe fe mai wing on the town le fo ya so mo ni tai wa ai va tal fatu il sunga ya sia ya no ba futu dunga le tato Facebook ma loro se fu alla fio watching from Seattle ina America fa tal fatu ya to le fu va le tai o le wa to is full mal fitu minuto to tale o le tu la fitu te bila Samoa te lole te leo atunu ia o lai le kai o te ho ia tunu o lai la vai kua na la ko waki ya o le wau tau le maina le tātou le poti mai le fisal vai tau pe yon taprina e le vai ngol fisal vai tau le penisula le lua wa foi tu lango tapena basani ya il tātou tinu ya il le foi ya so la mtanga le ni vai ya so la tau tātou le poti nei le tau pe ona whakawina na official vai tau le peninsula no o whamatalanga o winga lolo le tau numera lua se fulu le tansi mo le whedua mo ngā Samoa pe ona whamawina le official vai tau le tūlai lima le tau nei la skofua lua se fulu leono Januari lua anfe lua se fulu leono o fa mal si la ptingo timo ma fa mal ptingo mo longa fa mal si foi fa tuanga mo se vili mal losi mai si o fa tuanga mo onga sami o se vai nga fa tu play of ptingo se vili mtimunga o le Pacific Southern SPC set o lo to pe ma tu o Samoa a fuai swing bali o le tau pi o ai le tele o vai nga le poa toa e ui o lo to ma tu o wing super ma le ala le tau o lo e pe lungo Samoa mai mai o winga o mo timu mafa
ai pupu ini se vai ngola tunu o savili fe lolo malosi mai fatu tau o le lai savili mai sifo e fa moi o le afatu mawina le mawalunga o ngalu mau mai o ngasibi uma o Samoa moleso of te ingo savili mtimu le Pacific Central SPCC e ono ta o te pe matu ilia so antoa ai ono o mai pe winga e a woini se te mitimu to uva ma solai Manfa ini se teim savili fa tu tau fa pe wil ma fa tili o nei tu langa o lo maulunga i pea no e tupu ai lo longa i vai tafe a wala klosi maule lalo fa pe no fuanga maule lalo e a fiango fie o a fianga ono alia mai mafati munga wa o ma se a wala i no fuanga maulunga mai lo vai no fuanga i tafe te fala e ono yei ele le solo fa pe lo longa vai tafe manofuanga maumule lalo fa te tau savili teimi timu mamafa e so matafe au mule sami. Talofa, good morning, and this is the public and marine weather forecast of severe weather information number 21 for Samoa, issued by the Samoa Meteorology Division. It's 5 a.m. today, Monday, the 26th of January 2026. Valid heavy rain warning and also the flood warning, valid wind advisory and marine advisory. The active South Pacific Convergence Zone SPCC remains to the north of Samoa, resulting in easing weather as observed across most areas of the group overnight. Despite its locations, this weather system continues to induce moist and unstable conditions over Samoa, bringing cloudy periods and brief heavy downpours in some parts of the country. Fresh and gusty westerly winds are forecast to maintain elevated wave and swell activities in all marine waters of Samoa. Today, the SPCC may remains to the north throughout today, but is still expected to bring cloudy periods with isolated showers, heavy force at times, gusty winds and thunderstorms. This maintains the risk of flooding in rivers, ford and low-lying vulnerable areas. The potential impact: heavy downpours with poor visibility, foggy and slippery road over mountain passes and ranges, and bullying near roadsides and waterways. Possible landslides and flooding in major rivers as well as low-lying areas. Expect gusty wind during heavy rain. Strong currents with rough seas. Aole vai ngalo tele la tauia ina nei foi vai ngole taia mo nei aso I tala le tau va melo official vai tau se vai ngo fa tupla I o fete ingo savili mtimunga o lo to oto I matu o Samoa mai o mai ia mai timu e a fia ila tunu ini se temi o se vai ngo polu matu sifo for fa apia anga ia tu monono sa e sauti sa sifo I ale pata o sa fata o si umu male fanga woi ni so teimi matimu to ulu va solai e mamafa ni so teimi masavili e fa tau fa pena wile mafa tili o vai nga mole aso tai aole a to ulu va solai timu fa solo ina ta ape le po mole motu sala fai sa matu sa sa le longa I sala ulu matu sifo a vau ia sau malanga ia tu fa le lupo saute palauli lata anga yatu ne yafu e avo ni so teimi matimu to ulu va solai e mamafa ni so teimi ma e mamafa ni so teimi masavili e fa tau fa pe Willem fa tili ola so tai aula to ulu va solai timu fa solo in tape I le bon. An active convergence zone remains to the north of Samoa with associated clouds and rain affecting the group at times. For Polo today, north to northwest, Falefa, Piamono, east to southwest, Ali Patasa, Fatasiumu, and Lefanga. Cloudy periods with isolated showers, heavy force at times, gusty winds and thunderstorms. Tomorrow, isolated to scattered evening showers. For the big island of Samoai, east to north, it's Salalonga and Salaola, northwest, Avautu, Asau, and Falealupo. South, Paloli Latatuna Yafu, cloudy periods with isolated showers, heavy force at times, gusty winds and thunderstorms. And tomorrow, isolated to scattered evening showers.
O le vainga mo le talo le tai I talo le tau ngā te whale o Samoa wha mo ina le fisa le vai tau le 5 le tau nei o au savili o le lai savili mai sifo lo ha fia o ngā sami o Samoa o le vainga o ngā tami ma ngā te whale I matu o le angi le lai o savili mai sifo I lua sifuru lima le tolu sifuru kilomita le itu lai lua tesi ma le 5 le kilomita le maulunga o ngalu tae o le asalua o le lai to lau savili mai matu I sifo lua sifuru lima kilomita le itu la lua tesi ma le 5 le tolu mita le maulunga o ngalu ngā te whale bonga sami saute o le angi le lai o savili mai sifo o le malosi lua sifuru lima le tolu sifuru kilomita le itu la lua tesi ma le 5 le tolu mita le maulunga o le lai o le angi savili mai o le lai o le angi le lai o savili mai sifo I laso antai ao lua sifuru lima kilomita le malosi I le itu la maulunga ngalu lua tesi ma le 5 le tolu mita le maulunga. The morning marine forecast for Samoa, northern marine waters. Today, westerly winds 25 to 30 kilometers per hour with the 2.53 meters height waves and swells. For tomorrow, Tuesday, north to westerly 20 to 25 kilometers per hour and 2.53 meters height for waves and swells. And the southern marine waters. Westerly winds 25 to 30 kilometers per hour, 2.53 meters height for waves and swells. And also Tuesday tomorrow, westerly winds 20 to 25 kilometers per hour, 2.53 meters for waves and swells. Yeah, Talofa Tukalau, Maloni, Talafani, this beautiful morning, Talani on Tau Mo Tofa, we don't official by Tau Mino. O la patenga mo sa vile malo si wa fa malo sia I lunga o nga sami o le atu talau ma wa fa malo sia nei mo la funu mo la tunu. La patenga mo sa vile malo si wa fa malo sia nei I lunga o nga sami o le atu talau ma wa fa malo sia nei mo la funu mo o le atu talau. O inga le tau sa vai ngo pel ma maol ea fa te sia I mana I timunga loa fia I pea le atu talau. Wa inga le tau mo talau si au lia le valo ango le po ala nei fa mai le official vai tau. Mo le funuma o ngā sami o savili mai mātu I sifo. Tolu sifuru le 5 kilomita le itu lao savili wha tau tusa. Le 5 kilomita I le itu lai ni se teimi. Au savili e wha titi se teimi muli ane. O le aso a tangi ao o le sami e wha solo ina mātu a si. Mai timunga mai mamafa I ni se teimi wha pena I wili mawha antili o le ai. Au vainga iona tuatu o le a wha wau timunga wha pena wili mawha antili. Yeah, here at Tukalau, there's your weather forecast. This is by the Samoa Meteorology Division. This beautiful morning, a strong wind warning remains in force for Tukalau. Waters in land areas, a strong wind warning remains in force for Tukalau. Waters in areas and land areas. Situation. A trough of low pressures with associated clouds and rain continues to affect Tukalau. Forecast to midnight tonight for Tukalau, all that land areas and waters northwesterly winds of 20 to 30, 20 to 25 knots, gusting to 30 knots. At times, wind gradually easing from later tomorrow. Rough to very rough seas, occasional rain, heavy at times, and few squally thunderstorms. Further outlook, rain and thunderstorms continuing. Next update will be issued at 3:40 p.m. today. That's your weather forecast. Talfani Maloni this beautiful morning. Talanau tau. Tabri the official by tau. Pisulmano. Yawa foi fuang mata penanga la tau fa taunga. Yo le foi yaso. Ya baise foi lam tanga. All in foi vai yaso. Tui le pele, teine la lele, wambalanga nei I le valele. Teni umala bautaniti, ya oe lau peresili, aole nei, uole ai setini. Oh, la pele moni, tipi ole filia e tasi ole pamaoli. Pipa, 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 pipa. Pipa, pipa, pa, pa, pipa, pa. Pipa, pipa.
pipo, pipa pipa pipo, pipa pipa papa pipa pa. Oh, la belle moni, tipi ole filia tasi ole pamaoli. Swing la bolle o langa, o telefoni o tausanga, aole nei ele sui santali. O awe pele ai wa ele fai mai, aole nei o toe ina. O la belle moni, tipi ole filia tasi ole pamaoli. Pipa pipa pipa, pipa pipa pipa, pipa pipa papa pipa pa. Pipa pipa pipo, pipa pipa pipo, pipa pipa papa pipa pa. Oh, la belle moni, tipi ole filia tasi ole pamaoli. O taundu nei New Zealand, toi malanga po I Amerika, wale ngata ua sui le vai sui poi polinga. O wane ngalo mai hamo, I toi poi mai I se aso, la nei le amatasi toi vai au. Oh, la belle moni, tipi ole filia tasi ole pamaoli. Pipa pipa pipa, pipa pipa pipa, pipa pipa papa pipa pa. Pipa pipa pipo, pipa pipa pipo, pipa pipa papa pipa pa. Oh, la belle moni, tipi ole filia tasi ole pamaoli. Pipa pipa, pipa pipa pipa, pipa pipa papa pipa pa. Pipa pipa pipo, pipa pipa pipo, pipa pipa papa pipa pa. Oh, la belle moni, tipi ole filia tasi ole pamaoli. Ano
ngata e matala pelo na pai to amo ita ua ona ola ua mio ua ova elea oa ia ela ua tama fainga ule la vale tama loa ile la osio no sa sina pa tuana moa onga uma ele fa ilo ngata ngata fa ingata e matala pelo na pai to amo ita ua ona ola ua mio ua ova ona ola ua mio ua ova Talofa lava ma le laufafonga fia ai alo mai loa o se whapoponga o talafou mai vai whanua mo le nei fo iaso. I whamomonga le mtanga ringa wa o ngā manga nuu e lua awhia no se lau whanau na sueina le suenga o le sasala si I le vasenga se fulum le lua I le tausanga ua vai lua whenua lima mai kolisi maululunga e whaasa furutasi le atuna u e au fia I kolisi le malo e lua se fulum le tolu kolisi e kalesia se fulum le lima ma kolisi tuma o te tolu. I le au whai lima se fulfitu pasene o nei whanau e tusa lea male na o le afe tolu se lau fitu se fulum le lua ua au sia tongi e lua se lau masili atu pe atu whaatasi tongi o le ngana Beritania mamata upule le e tolu ma ua au sia le tausanga whaavae I le Universite au Samoa. Ho ila tau I le wā o le salau le sefulutongi anga I le salau iwa se fuluiva tongi. E tolu se fulfitu pasene whanau ua au sia tusa lea ma le walu se lau lima se fulu o e na sue I le sa la si. Wanga wa I le polokalama tau matata ese po le TVET I le Universite au Samoa. Ho ila tau ila loifo le se lau se fulutongi ma ele o ausia le Universite au Samoa e se lau iwa se fulu ma le lua whanau tusa lea ma le walu pasene e se lau walu se fulu ono whanau le o au fia I lea vai vaenga ona o loo taofi unga wala tau suenga. Le o mawhai ona whaailoa ona I le tutongi ina pilia onga mo suenga o le sasala si. A o whaamaumaunga le mtanga ruenga wa onga manga nuu I le sasala si al tau sanga lua whelua se furu male whaa. O loo manino ai, e tolu a whelua se lau whaa se furu male tasi whaa nau na sue, e a whelima se lau lua se furu male whaa nau na au sia tongi mo le ulu whale atu li upi wai, po le tau sanga whaa vai, tusa le male whaa se furu fitu pasene. O le TVET e afe tau se lau whaa se furu male fitu whaa nau sa au sia, tusa le male whaa se furu lua pasene. Ao ila tau ele I au sia le universite, e tolu se lau fitu se furu tamaiti, tusa le male se furu male tasi pasene. O tau tino le afionga le minisitala mtanga ruenga wa onga manga nuu ia ai ono Alec e Karoma, e tele lu I tau ua fetu leni mai nei au nanga moa au onga, e matua ta ua ele sila tuto ai tu tino uma. Ina ia ngā whatia o na whaatino o onga, ia o ile loloto, ina ia popoto ma te mamai whanau onga. Ole ato e tilo mawa ili manino ele malo ma fu anga tu pito le tūlanga wha ale tono tau mawhainga whanau. E mautino ai e whaatūlanga le leifu fō ta la whiangai, e wawe talia ina ilu I taua o onga. Na sono ai ono ele o se tūlanga whaitu e tase whaia onga. Ai o se tiu te tau so whaatase komitia wa onga. O pule a onga, whai a onga, malo, matangan winga wa onga manga nuu,
o le pulenga mamalu ali ma fai pule o nuu mai tu malo whaatasi ai, ma le tu ia mātua, fai fe au whaapea le whilinga o whanau a onga, e tau nuu manui ai le wa e mamao ua whaata o tonei. O le tai au nei e amata whaata mo e le la au le tupu o Peritania e amata mai i le mōta le pulenga o tangata wa whao mai mo mai whafo. O le wha moe e whaato a mai i le asa wharele nei lava, ma e le fau i atunu o le tau pulenga le nei wha ama i te au fiai ma Samoa. O le whaata amilo lea o le la au le tupu, ua iai fe au ta ua ese. O le to tele o ila tau o le a moli ina le fuale nei, we ua loa le tau tua i a Samoa. E ala i ta alonga o ta pena le au ta a alo le atunu mo Glasgow i a iulai o le tau sanga le nei. Mo ta alonga te tele a malo le tau pulenga. O ata o le a pueina o le nei wha mue, o le a avatu i Glasgow e whai mamuli mau, i le whaataua alo tātua tunuu i le la au le tupu. O iei le wha mue o le itula se fulu le tai au le nei, e a matai le polokalame, ma e maua atu se a toanga, i e tātou li poti o lo manai. Ma tala wha iu, e tau se le vai aso lea ua atofa i le mtanga ruenga o tiute, e whai ai polokalame uma o le wha manatuina o la tau aso wha awau malo i Samoa nei, e talaina le vai aso wha apito e le sauninga e whaia i le sei urusi mulina u, i le aso ma wha asolo ai lava le polokalame. O lau sila fia uma le tā ua o le au nanga le ofisa o tiute i le tātou atunu u. He mai se le mata i tuwina o loa ma wha momoli e ofi mai i Samoa, ina ia awana i sau mai eini vae ngai a fia i le tātou si ese manga. Whapea fo i nei o tātou tangata. O tele ngā ruenga au sia le nei ofisa e tu sama le wha ailua ina o e wa au mai a wha asoli tu la whono, whala au wha asa i nei Samoa. Ma ua ngā rua wha atase i nei le ofisa ma lemtanga ruenga o leo whale pui ma leo la toe fueta ina. O le atuanga fo i le nei wha mue e amatalia i le aso, o le a maua atu e tātou li poti i se taimi o i luma. Talafona mo le nei vaenga le aso manu e telefua whanga o le atunu o le awhianga iai. Ua whawhanga le tātou tino i le tātou talala mai vai whanua pio na tāpirina le vaenga o telefou au le nana whunga nātou le sunga mtau ina isa ko se se le whapunga tāo le sifuma loa i la voule ai toi whawhunga iai i le tāo le tula valu i le leifo vaenga o le tai au ai whamalo atu te whatal whātu i a tau i la whapinana mawhatu mai mwhawhukbangi le leifo vaenga o whasarungu le tui pi malo le sifua maua malo whoi le langi e mama ai le loo i tali tanunga ua matua lava, mata oso, mata pena, lo tātou tunuu i upu na lau nga ina le au whai ngā luenga le li nafi. Whamonia te fo i le vaiaso ma le sao tupulanga i le kalesia e whakasa, whaptonga Yusiano Samoa, e beo na ila na asa tā uan whapna tui na ila asa nafi. Au lau na ia i loa ma lau na tali tanunga, ua makua lava makukoe mawhatoa tonga tātou, ia i le tātou sāwalinga lau a Maltan Rivers, wana whai. O le upu sa launga ina na nafi. Ia o le whisa e whafonga mai le upu ni launga na nei. Ia e le sunga le whawhenga le tātou whailotu. Ia o le ala se isi mea ka kou ke mawhong whau iai. Le ala se isi mea nai te mana o ia. Whamelo le whasiri i masani tamati. What do you want? Ia o le ua tele ina ngai mai nai whanau o le tūlanga po iai matua. I le whataunga ia Fatino ma whakaioi, whakasolo, whataunga wā ia le toia e o nei whanau ia onga i le vaiaso fau. Ia ai o le tai au le toia e le telo aonga, o lo tali ia e tai olana aonga. Ia o le ala e whapena o na pisi e le to tele. Ia wā tāpenanga i le toia e fo i o nei whanau la tau ia. Wā o nei whanau. Ia e whapena la fo i o na avi ai le e a fo i le alwana lofo nei meo mātua. Ue ia ka ika. Po le ala ka ika le wha le kongo la ka kalii. Ia la te whanau, ia ai, e olo i nei meo a onga me whapena, e ia me soka o le la whapena, ke ika ka me kiki le ngai whanonga ka, le whaia lea, ia ai. O le si vanga ta ua mo i la te foia le ua maua vasenga, le ua maua i e suenga, le unga suenga le vasenga sifurma le lua. A vai na tele i anga ila whanga yoi le tūlanga o le stala vanga whapena o tauna e tāpena i na vaenga ia o tauna whanga yoi e tātou le stala mo a onga i a Mese Universite
ni se la tau le na o le tau sanga le tenei o fa mo o le ua mauanga luenga ai to fa wa pe ia le tulanga wa onga ia to ia onga pe ia ina ia fa la tele atili lo la to malama ang le tu ai fa manga luenga le tau pa isa wi puti ne ngalo isa wi puti ne ngalo ile ka o fo il me mo le fa pe o le ti le le ti le se me fa ti ai sina i puti ma fan le vai ya ona miti mali le au te le no ta uno na ngai lo tino ya o le si vaenga ya ta mafasi pu vai ai sina me ai afina sa te toi mai li ta unga na filia sapati o le li kama se sa o nga ama kwa fa vela ma kwa fa pupu nga ia puna le ia ona fa pena lo le ona fo ona tu fo le ona fa ia lo ta mftanga ai va tala vatu ile sunga ia lo manu ia ma mai ni vai ngoli tai au ia malo manu ia e le fa ngo fianga luenga si stoina lo manu wala men tai o wa une na wala se me o le lima le mela watu wa ile ma fo ile le se i afare lima no to mo ini lo le o te pulan voi le taimi o le watilo titilo toi ua matua le fetau ia lau tilo le taimi o le wati ia ua lewa na tu ia stamo le sto ino la manu ilu molo fale ia le alanga a sau ilo male fōlengi nei tau ia whaftai le li ia whapenare so i fuanga mle o langa nei o le alo tātou au ngase o le alo tātou le la wawa ile mfentu ua tātou ngā luenga tātou me whai awa e whai fōi o le tātou nau ina ia tātou o mai whai ngā luenga ia maua kupe kausiai kako wainga whai ele whaala velave ma waile mea i tamaiti o le wha moe fōi malo tari tonu malo te mafu fau iai o le ka kisau e whai laka ngā luenga kaukua lai ku ia vatala vātu i wōmpanga masani le tātou tutu vatala vātu i mai lolonga ia meso seo wainga ia ina i la fioanga vailoa i motu i salafai ia o mpanga masani o le umbalaka mai ini se foi fa moenga ile to na mle laina te le fa moe la mtanga o le sanga mfufuanga ta penanga ia lo yeli tatu fo longa mata o le lu o lu no yanga le leile tua ia a to foi mteli roto ia ino fuanga foi lo lala mropia ia anga leile tua ia mau lo to malosi tatu to felo ia i se isi foi to sanga ia o iluma ai o le ato fa o tato fa fia ngo le tato pesenga ia o le vai ngo le tai au le tutu nanga le si fongo Samoa le tu ipi Tangata ese totonu ole aina langona lo ufa anoa wale aise la fitana wa ona mea umaile matanga Let's see.
ia mai Ilelele si ai la matia Siona ola Afayolo mana olia Na fo mai ia o so fanonga Ai no fo ita malo I mata Ori alofa Uso e o te ofo pe aisea Ta ima mafa Uso e o si alta Wabe Si tangata ese totonu ole aina Langona lo ufa anoa Wale aise la fitana Wa oona mea umaile matanga Malitani Walangona le masiasi Siotali malavana paia ilo mata Ote tatalo ile atua Malo ulo tofa amangalo Isonalo fa e aluaso Masawaso Pe aisea Ta ima mafau Soe o si alta Wabe Jasi tangata ese Totonu ole aina Langona lo ufa anoa Wale aise la fitanga Wa oona mea umaile matanga E malutato ile fale Mama efo ile tabae ai ole toa inate pule alona loto ai la foia inu umate awa o manu amai fale olo mana o te tau mafai e fa angalo Pe aisea Ta ima mafau Soe o si alta Wabe Jasi tangata ese Totonu ole aina Langona lo ufa anoa Wale aise la fitana Wa oona mea umaile matanga Uso e o te ofo pe aisea Ta ima mafau Soe o si alta Wabe Jasi tangata ese Totonu ole aina Langona lo ufa anoa Wale aise la fitanga Wa oona mea umaile matanga
Vega mai Bruce Banty mal persela la fa mai uscito te lima lava poi ai lo tamanta. O se me valo wati ale to pi lu sfrulo mi du tele o tai lele to la fitu il levo vai ngol tai au. O matafo yona tātou i fo i la matanga o nei vai aso ia mai se fo i o le sa talinga au matamata tu i lungo penga te wha langi penga o wha matalanga e whai asi na whano no tele e nei so le whanau tele vau tupulanga tele vau e tulanga fo i lele o ni mta upu fo i lele ua pe fōlinga ua whatala shua iei tala no anga leo tele vau i lungo penga te wha langi e misi o penga nei o wha matalanga o o ben fo i te whaalangi mō fianga le TikTok. I le sia uringa le fo ua pe ta alo maula i tala noanga fo i le turanga tau pule leola. O lau whang tuanga la tau i wara sua lalo i ala whanau mese fo i le tupulanga tila vau. Ma ini si upulelei, ma ini si vaenga tātou tutala sua mō tātou tano ai. O le mena i o le se tuno e ala fa fa le tātou tunu o le pule le ola e le o se mata upu tātou te tala no ai mo tātou tani e ai mo tātou fa antante la fonga ia pe tātou te ulai lunga upenga fam talanga mo loko sinfia o le pule le soifua e Pisi mali ana tele o nai tu ai ngā mta upu e tala no ai le tupulanga tala vau ia vai en fo ina i matua ia pule ngā limfi pule ia e mtua tu ina ia ono o le vai ngara nā le ui e nei e runga upenga o wha mtilanga le la fo ia tau mwhai e tinei a pe i fōringa mai ua vea le tulanga o fia fianga o mea masani ia o mea umakua sofai le tulanga masani o le vā ia mwai ngā whapena ia ua halia e mai lunga upenga o wha mtalanga aia au te whai atu hoi o i la tau ia whai ai tu ai ngā o a hoi o ngā yuinga whapea fo ilele pi itali e ai fo ilele pi e avea ia i tu ai ngam tāpu mosa ta ingole o mtau pule tano atu tai au nere ia o le tala lea le sa ukonga ia e kou te whawhaingo vipo ni te ua whape mainu tau whafonga la tonu mele u tala noa tuai e le vaenga na o urungo penga whamtelanga le TikTok le whape mai ia o le whautuanga mo le lua whelua sifuruon e ila la ukamanga o le makoara i kikiorga e ila ntala whapea apea awane e se tulon whafonga le tinu awane e pule lo so i pule lo wola ona le a a fe mai lo mal fa le si o le no fa be ai se fo tuanga le leile o le a mai ona o manatu fa pe o tala le a fa mai le tele voli a wane e pule lo wola ona o tipi o e lo tene no fa pe le e ela se fo tuanga i tuantu ai te o to e mai le si leina a fe mai ai e pule le ola ona o fa longo atu mo mata le tu ai ngo o mafufunga nei me o tela vo laiti ia o matua le te tai tela fe ngai se fa longo mana tu le ia e nga fo il tatu tela roanga i lungo penga i lungo o ala fa se la we va tu fu fa fo tuanga ia nei mta un po le lui se fa longo Ole tabela wati le tu pi lu sulu le bilu telo tel fitu ya a fai ona te tau fa malosi mai lava le ta heo ola ukala le la fa kia se fa malosi e dice me ka uska fa malosi mai fa malosi mai sa ka nga ka fenga luenga ngi ka ya mo ngi ya so e si ngi ma su se ngi va ya so ya e fa vai mai la ile upubasani Britani on motivations o le ase me fai ona fa o Sofia ilo fi fainga luenga motivate oi o la motivations po la fa malosi mo la fai e nai tau fa tu tan ni tai au manatu ane la fa na manatu ane lo ainga a misila se tasi wa la alme la tupu
o le a le tele situpe whalangolango iai mea ai a wafe whanau. Le a tele situpe o le a mo mai a wai a le pili o le tamitama maltine a onga. Malo sine la mo oi. Ia se tu ilanga vo le te whalango antu o mantua vai ia wa iloa le taona. O ne fusia i le maso. Fai le whanoi. A vai ko ngā vai vule le masani a o lo walane o ele la vawe pa ia. Kula inge ilunga ma isavali mai fai ngā luenga. Ai vatala vatu no seka vatala vatu ila ukamo siaka. Wala vatala le lena mtanga luenga o vale mia me kampene ta ko ingo siaka o makua masangi le nga ile sifo mala nga sa. Avo kamale a lui o mala vale le pe ya la ya lui o i le la kunga nga ukai fungale. Masangi. Vatala vatu is fatala vatu fo ile suka ya mai longa msala tu ainga nai vai lor mo tele sala fai mai sol pa yola fionga la vo fatala vatu pa yola fionga o la malava ile tuma ya tuyoti malanga mali veve malanga mali msala tu ainga nai la malava ya ailenga ternalo fi fale lo u malava tatu tunu se ka maka fi mai o le si fa ka wolo Jole e uma lo ka fa ka ulang fale lo ka lua ku e pula la lo mai fampe ya lo va ya ku makua le ya ma se me fa o sofia ai o e ke ke fa ka ye nga fale lo ya manitua ya ata lau fonga fi so steam ya fa ro ko ya wa o mantua fale tonu le se me ai se tu lo le so le se me la e fa wa ele fa pe le so me ai ele fia ka mai manko la ma ko me fa ya o eli ya la utali telefoni le vo ta pena ya pena fo ile mai ta ya o tali telefoni ila si ko nga ka telefoni eli ka kelo le mo ta telefoni laval no sai mal ta telefoni le laval no sai ta telefoni laval no sai por ale ke lo to tala no fo am family am fa to se mai al telefoni vo ile la voye ke fa ya ko ai o so mai fe misha la ki fa se o le mele le te mana vai ta fu mai le fu wat ai se yo te fa yatu rola ia le oile ngol to pule te fa mai lai o le ala no fa yatu te o ta ma o no le ama mala ta ulo le pule ama ta lona suita no le si vanga o le uta tua o le tele o mau bevesia te va yatu e tupu mai nei fale fa vi film fa kala pu fa igora va yanso al me pito silio na le manuia o la te tilo mai I ve singa nei oi e fe lo atu le vesia te mai ale tu pa le tu pa te mai tai o ka fio lai so o se upu me fai ona o fa pe antu ai o le matua le manuia e te va ai le ata sa uti tiro fai ora mai eso o le tama itai e tu fa fa le kalapu mo le vala au upu maso vala au di tonu e le oni anga ian tama itai ila una ia o la ne si manga vo le o ainga e malona fa sino manga io le tama itai o le fa alo I lo le va o le fa sino manga le o I tama itai la va ia tu ai le na vo I vese sa vese mai sta fa kalapu o e kuma ku fa fo e vala au sau fa fo le ngama le ngai upu maso o ka vio lai ia ngo aku lo le makako fo ia le au fai te tala ma le au po video wa tili ai ona le mana ia se va ai I tu manga o fa eu ile o la tatu se atu ia sa to fa vi fanga ile to e luas futbolivo mi dute le tone tale van tu mo nanga le si fogo Samoa le tu e bi to e fa serlonga per poto to fa serlonga I nei le solo manu fa talvatu ma te fa malo atu le suka ya lo manu
Wale ai o se si whaamama tali langi La unei whaai unga La unei ala sili o na whamuta Le ai se isi la asanga Mama fatu te lele nei avenga
le tebele wantia le tue pile o te sefulu mo fitu bidu te le dona ta le o le tu lai malu le foi vai ngau le tai ao le tau nei ma le foi yaso le la sui e le fonutanga fa ya onga le foi fa mo moya la tala lo il la fionga le te tai o le malo sunga la uli le mal ni tonga le o tempo la te va foshi schmidt ta le vai na fa mo moya o le tau se fulu tau nei le ola fa savali fo le baton fo le Queen Elizabeth baton e a po le sulu fo le tupu te mata e Britannia Elizabeth fa na soninga luma fanle o le malo o le si tatou fa mo le sola frvalo le ola ia ile soninga lotu ia tala loye nga luenga hal fam sinonga mtanga luenga fam sinonga la faye na il pontu fam sinonga ma lunga ole taliva ole tala ile sauninga lo ia fam na twina ole asafa malo mo tute yo na ile na fata no anga len tatu tano atwai malo fisilio pulenga il fa yo na va yaso tonight ia male so le amatai ia tulang fo ile le enrollment ale University of Samoa le US ia nei vanga tau na pe ona ia fo ile ia so ma le tulang ia la tango nei va ia so ia fo ita pelanga fo ma sani tatu tno ia o tatou la tau ia whanaua onga ia tautona ia le tūlanga ia whamanatu na mo tatou ia mese foi o leo ba mata le tausanga ia nei te ia o tuai a le ina vavaveane ia whaisau le stala ma tūlanga whapena ia ina uma lea mwhate anofo le mwhatale te mi o le amanta ai le ia le whamasi la whapena tolo ona mai ele call mo le orientation ia ma mata vo ia onga o le fo e kuatala to ia ma le semester ia I la tolo onga youth university o Samoa sawa be ase e ai sina mea e au kalinga male au kalafa toa tele o tupulanga uana o le tata a ile awala fio ai whaakinga maka whaako ila lo muku maa fio anga e alo alo whai mane whale o matai kei la wa olo o moe ale sau ai a wai ngau ngau I ile a tini popo mare whai ai isa isa tano whai ile maranea tulo fia ta male anga Mata ma ele fia o fai maruenga ai sa o manele ma watu se pasi o okay wa fa ele marijuana male o na fia ta male anga to atoi poto ole tama wa mani ta fai mata isa ta no fai ele vale tu no fia ta male anga wa va me ona pe ai no mata tu wai la ti fa ma ele tai tai ko si o bolana pa mai no stadi ma fa ma mai fa tuana matua fefe ile la fanau e fa sala ku mai ita mai ti le fa tonu ma pe a fa ya chura o la sa o ma vivi o le la fanau e fa ase kola sipi ai emo ane o le ata e tau ile si asi sa isa ta no fai ile valia tu lo fia ta male ata wai va me ona pe ai lo mata pe tu wai la ti fa na ile tai ko si o la na pa mai no stadi ma fa au ma mai fa tuana Malomiko. So le seki al fokua. Ja. O le mele ue kupulanga al kakoku. O le kali upu ye ngai ma. Kongu wala. E mawhai ala se koi o omikasi me alo fai upunga. E moi. I. Ok, Miko.
Alwaku kama. Wai ai fori nisi matua matua e fefe i le la whanau. E whaasala ku mai e tamai ti le whaatonu nunga pe a whai atu la. Ua lava sa o mavivi o le la whanau e whaase kona sipi. Ai emo ane o le ata e tau i le si usi u asini. Isa talofa i le valea. Tulo fia ta malea ma wai vame ona pe ai lo mata. E tuku ai lau ti whanga e le tai o si o wolana. Wa mai no stani mama whaau mama i whautuana. Isa talofa i le valea. Tulo fia ta malea ma wai vame ona pe ai lo mata. E tuku ai lau ti whanga e le tai o si o wolana. Wa mai no stani mama whaau mama i whautuana. Pangasi o uolanga e papau e tau pono lo umi e afu si o ufale o tau patu ale ila lo utino ile namu ai o te usura male fia tali ilani ai so umanuia o tale ni lava me o upa e mai le tua tale ni lava me Ale hoi upo fa fi fanga la pe no tau fa mai le vai le tai mai le sunga ya e likatia ya mai le afio anga sau le mod tele ya lenga
ya o tal no mai fa pese mene ole ta ole to fa manatu na to fa manatu mai le mo le so fanga mo le olanga ni fu ta tu te ye le te mi o ta ta fo le un tanto ye ta tu ale mo ta tu te fu le amtanga mai ole ta tu fu I ta finga wa felo ta la se yo fi o te la no ho le mo fa soai ile olanga ma le so fuanga fo le sa ta tu o mai ai o tanto ti tiro le sa uta o ne ta o ia le tulanga fo le mta pu wa matua se le tulanga le mo ia ile sa fa fio swinga o ia nei ile tulanga televon ia onle le olanga ma le so fuanga le sa ta tu o mai ia I longa to o to ia nis ia pe fio lo fo ia nis o ai ngalo ia ile finga na o le finga sa wa ia o mene yo o le maftanga fo ile le matua mafana ese ye mana ia la u langa ai lo wola mai tonu si manga va pena sa tilo ia sa fa ilalo ia matua sa fa ia to mafana o le si lava nga fo ile le peu amanta ona tau sofa ile ia ai nga fo ile le o la lava tu mau pe ala ma fo fa o le fana o la to matua o la tu fa fine o la to somatua o la to le la iti ai foi la ni si wa falling mai o le au nga pe le work ai le swing phone le utatu swing ai le tu wa o te lo le work le si banga o le tau sami fatasi fa fisanga I lungo le lau no fu lungo le fo ai fatasi ai nga o le work ele melna o ile ai nga o matua sofa le finga le na ia le ava fata o manatu ane le tama malitene o tu sai mo lo no sole matua o tu sai mo lo tu fine o tu sai mo lo tama mo lo tina o no le wa ai fatas ia la ia inga ho le o la to shipe le ava fata ma le va fer e uia o le e no fatasi ma ai fatasi le lau tasi no fatasi lunga moenga a lunga o foa me tala noa a la lava fitu sia I le vale na a le si lava e ngo tu pulanga tala vo o tanto mai tawina ua ai fatasi lo amantalo le na fai mai fatu lunga le tina o shonto e le pa u se upu o no le uma fa le o tusa ua tulanga tusa o ye fo ilo na ia tau wa mena le wa mata ona fa nga I to tele mo fa nga le upu le ola ia tau o le faila utala I le teimi I le te lo to tele ia po tatu uma lavan tatu mai le o langa le ni tatu a mata mai ai I le o langa le o le ai mo matua te sami matua no fo male apu fano I tua faile faia tu fe au ba ai po o umali puti ale lo matua mali to ina ba ai pe taun to yasul me ai se tulong fa te talte mi umaina a laulele ia ma fo ma avel vai tafi ia na fa pena le ona e te sami mai ai o ina o la ile the message po le fe aule na e au mai ina o lo tama o lo tina le o ele to I a foi la te mi fa ia ni tala ia alu le ta vilinga o le lalangi ia o mai lo le no fo ia mo ase no fo I tono se fale le amadi le sau ngale ia pe lua no fo to ina malo mto tele la to mi no fo lua le to ina malo mto no fo la to miti o ina o lai fo ia le message le bol fe auta o na mai te na mai nai le na fo I fe au ile na fo I vainga o le tinam le tamana no fo lunga o la ua o fa lo longa o la ua matua o a no fo lalo o te usta I le tala la o mai lunga ai no sa o tofu no fo o sa fa I va ta silunga o na natural le o le sita mai titi o tu sa o malo tama tu sa o malo tina ia na mo lo lo mena tele o ainga o vai fainga ile va ainga le ua misa ai te lo tu le ainga le fa ile misa ele o misa ma tua ma se isi nisi tanga ta ese la te misa ma tua ma la fa na ma le la fa na ona fo ile ua pe fo linga ua
ua va'aiga tutusa fo'i le fanau i matua pe si le ai le tau fa'asa'o le mele fe mai lo tama le se sil mele fe mai lo tina e pe wala na te fo'i ma te vidi te isi tu le li pine i va'aiga ia ona o le va'aiga le o tatou titilo ia nei pe ano fai atu ele ile bane ia le vai aso le te nei fai ngol vai aso nei o mata tu no ile video na nasa tu mai lunga kano fai tupu langa te lavou ua le o te ilo ia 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 le te lavou lai o stai ma fa unga le fa tenu nga matu ili te lavou ua matua nga oia le TikTok le mafufau nga oia le TikTok lo na taimi nga oia le Facebook lo na mafufau le leila ia a te tilo tu fo inisi ainga oisole ua feolono atu le TikTok le tamaititi le TikTok lo na tina le sile mea e selo ufia tala no ia ele ia mo o liu va ele ia fo ile matapia le manaia ele o ia le matapia le manaia alo mingo la utala le sile va inga o lo ufia tala no i mene o swinga mo ufa tu sai e taimi o to na o te le fa tu sa la ni me vo ile le o te loe o le ia ni ona tu le au tama fa tu sa le tu langa le o langa sa mo moni ma le o langa le o tantu ia mo na swinga o ia o pe o foninga o manunu ai le to a ufi o le si va inga le o titilo ia nei wa li fale lo matua ia failanga TikTok pu ele na video ma tau sami mai ma tau tala se tu lo fa afonga le tenu ele o se tu ele ma se anga sa mon tatu tenoi e fa koi foi awai ma sani tatu ila taimi mai awane e tau tala mo mama se tu lo fa afonga le tenu tala ma sani ai al fa no so le o kikiro oe e ka usolo musa mai le lo matua mai ia le o faile me ai ngi ainga ia o le ua o kusisi le mai o la moa ia kausami ia le matau tala mai ia ma fa pena ona fai mai na tala o le e tau sami ioi ia lo wingo la tala o se fa te inga le na mo le si tupulanga ia le fu tatu ile tio fo ini sinai fana ia ai ala no o tala no le vanga le tasile vai ngolo ma mafa ile tala no te ta il malo tatu tutilo nei i mei te tupu mei te tupu i le sau le isala toia o fuala au fasaina au sila fo i le tūlanga i le tupulanga tala maule o iai i lo lato involvement ia po le lato iai tonu o mene i whātau ingo fuala au fasaina o kas whango ngoi o le loto ai e tā ua tele le whai ma tātou tala noa masi i tātou wafel vaenga lea langa tasi leo vaenga lo o mamafa i le sila le te tai o le tunu ona o le falling mai ua matua esele sau o le itu ai ngā solinga tuna fono te tilo foi le isi vaenga le i mene ua matua te tilo i lunga o penga whaamtelanga Talofa i lo ia i loa i wha tangata nu o Samoa o le makua ke le ala ka o le mene o le penga sota inga whaamtelanga a olona ua whaunga se sene to tele ele isi vaenga vo le wa le to malu ia di me fo ia ainga ia to ia me fitele a o me ainga vo ia la to vaenga vo le sama sani o na malu e ke vai ko nga kupu o le vesi kalangoanga le ainga ka vai o le mai lung ele ai ero e ngo for fale le ele o ngo for fale ko fia ro kama so lung on Facebook le o to ia se me o to na dia e ke va longo a ku fe mai i mea ia be vesi e mai le nga oe ka mafai oe fai mai ro ka mama ro kinga le o to e manuta mali anga o tatou a inga ia ono o tu manga o tatou mai tawina nei vai tau tasi bidu tela utel van tana noanga ia o lita ia o tatou programe ia pe ona ia i le Talofa Samoa i le siufonga o le Samoa le siufonga Samoa le tutua mane unanga alelua api atu se atu i le tatou telefou pe ona tabrina vanga o telefou fonga atu e le sunga i am tau ina isako i le nei tai au
Talofa lava ma le laufafonga fia ai alo mai loa o se whapoponga o talafou mai vai whanua mō le nei fo iaso. I whamomonga le mtanga ringa wa o ngā manga nuu e lua awhia no se lau whanau na sueina le suenga o le sasala si I le vasenga se fulum le lua I le tausanga ua mawai lua whenua lima mai kolisi maululunga e whaasa fulutasi le atuna u e au fia I kolisi le malo e lua se fulum le tolu kolisi e ka le sia se fulum le lima ma kolisi tuma o te tolu. I le au whai e lima se fulufitu pasene o nei whanau e tusa lea male na o le afe tolu se lau fitu se fulum le lua ua au sia tongi e lua se lau masili atu pe atu whaatasi tongi o le ngana Beritania mamata upule le e tolu ma ua au sia le tausanga whaavae I le Universite a wao Samoa. Ho I la tau I le wā o le salau le se fulutongi anga I le salau iwa se fulu iwa tongi. E tolu se fulufitu pasene whanau ua au sia tusa lea ma le walu se lau lima se fulu o e na sue I le sa la si. Wanga wa I le polokalama tau matata ese po le TVET I le Universite a wao Samoa. Ho I la tau I la loifo le se lau se fulutongi ma ele o ausia le Universite a wao Samoa e se lau iwa se fulu ma le lua whanau tusa lea ma le walu pasene e se lau walu se fulu ono whanau le o au fia I lea vai nga ona o lo ta ofi unga wala tu suenga le mo fai ona fai loa ona I le tongi ina pilia onga mo suenga o le sala si a o fa mo nga le mtanga benga wa onga manga nuu I le sala si o tu sanga lua felua se fulu male fa o lo mani noi e tolu a felua se lau fa se fulu male tasi fa na una sue e a feli ma se lau lua se fulu male fa na una au sia tongi mo le ulu fale atu li upi wai po le tu sanga fa vai tu se le male fa se fulu fitu pasene o le TVET e afe tau se lau fa se fulu male fitu whanau sa au sia tu se le male fa se fulu lua pasene au I la tau ele I au sia le universite e tolu se lau fitu se fulu tamaiti tu se le male se fulu male tasi pasene o tau tino le afionga le minisita le mtanga ruenga wa onga manga nuu ia ai ono Alec e karama e tele lu I tau ua fetu leni mai le nei au nanga moa au onga e matua ta ua ele sila tuto ai tu tino uma ina ia ngā whatia o na whaatino o onga ia o I le loloto ina ia popoto ma te mamai whanau a onga. O le ato e tilo mawa ili manino le malo ma fua anga tu pito le tūlanga wha le tono tau mawhainga a whanau. E mautino a ia whaatūlanga le leifu fō ta la whiangai e wawe tali ai ina ilu I taua o onga. Na sono ai ono e le o se tūlanga whaito e tase whaia onga. Ai o se tiu te tau so whaatase komitia wa onga. O pule a onga, whaia onga, malo, matanga ruenga wa onga manga nuu, o le pule nga mamalu ali ma whai pule o nuu mai tu malo whaatasi ai, ma le tu itu ia mātua, whai whi au whaapea le whili ngā whanau wa onga, e tau nuu manui ai le wa e mamao ua whaata o nei. O le tai au nei e amata whaata mo e le la awa le tupu o Beritania e amata mai I le moto le pule ngau tangata whawhau mai mo mai whawhau. O le whaamoemoe e whaato a mai I le asa wharele nei lava, ma e le fau I atunu o le tau pulenga le nei whaama I te au fiai ma Samoa. O le whaata amilo lea o le la au o le tupu, ua iai whi au ta ua ese. O le to tele o I la tau o le a moli molina le fu ole nei, we ua loa le tau tua I a Samoa, e ala I ta alonga o ta pina le au ta a alo le atunu o mo Glasgow I a iulai o le tau sanga le nei. Mo ta alonga te tele a malo le tau pulenga. O ata o le a pueina o le nei wha moe o le a avatu I Glasgow e whai mamuli mau I le whaataua alo tātou atu nuu I le la au le tupu. O iei le wha moe o le itula se fulu li tai au le nei e a matai le polokalame ma e maua atu se a toanga I e tātou li poti o lo manai. Ma tala wha ai u e tau le vai aso lea ua atofa I le mtanga ruenga o tiute, e whai ai polokalame uma o le whaamana tuina o lātou aso whaawau malo I Samoa nei, e talaina lea vai aso whaapito e le sauninga e whaia I le sei urusi mulina u, I le aso ma whaasolo ai lava le polokalame. O lau sila fia uma le tā ua o lea au nanga le ofisa o tiute I le tātou atunu u. He mai se le mata I tuwina o loa ma whaamomoli e ofi mai I Samoa, ina ia awana I sau mai ei ni vae ngai a fia I lo tātou si manga. Whapea fo I na yo tātou tangata.
O tele ngā wenga au siala nei ofisa e tu sama le whaailoa ina o e wa au mai a whaasoli tu la whono, whala au whaasa i nei Samoa, ma ua ngā rue whaatase i nei le ofisa ma lemtanga wenga o leo whale pui pui ma leo la tue fueta ina. O le atuanga fōi o le nei wha amue mue e amatalia i le aso, o le a maua atu e tātou li poti i se taimi o i luma. Talafona mo le nei vaenga le aso manu e telefua whanga o le atuna o le awhianga iai. Walu ile aonga, usita ile faya onga, fa'alono iana tala e peia so utina. Ola numera, nanu si pela por computer, o te fa'alono le leina vaina ia o maua o ma. Fai suenga, pe mauania o whailonga, manuia o aonga, University o Samoa, pasi mai Samoa, tau mawhai mo au sektaria, le polisini po kana pera la capino le warabi afia toa lo uolanga elena olea oma fanta mawala lo maloto mama fiso soani matitiba walu ilea Usita ile faya oma Maua senga luena lele lava e tausia i mama pa Fai suena Pe mawania o whailonga Manuia la ua onga Whaafetai loa i lea tua Walu ile aonga, usita ile faya onga, fa'alono iana tala e peia o so utina. La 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 la
Laiva vifianga le reiva le tai ao ina wa tula mer chablo bati le was fit bidu chalo cha valu te tumu ranga ha wa wa tu bi si fongo Samoa ia fa Talofa tu fo I wombang masani ia le tu tua ia le ngata Samoa ia fa pena fo ia tu no mau lo tia I malo se fa se la longa ia le tatu tu bi fa Talofa tu le sunga ia tasi ia me se la tu ainga ina I la fionga o nuuli ia ina I le moto fianga I tutuila ma manua po Amerika Samoa ia le lai matelo no nimtas la va pe mai la ia la kuka la anga I siona inga I le I somninga le yasa ia ma no al tasi anga le tua ia o me voni le kuka le fa le tana meni o tanga tai kuka o te leo la to manatu ma kuka o meni o kuka tasi leo o ngā luenga mana ia tele tasi leo o afu o ngā luenga esel te leo ni tā ua moro ni sao meni o kuka a wao le kuka mo le whati teing o le kuka o le tangata le mo muaru ia I wha murianga o le tangata tau mafa aia a o le tau mafa o le tangata e mo muaru o le wha manuia le unga sese ma le kuka manuia I la tau na fowai ia wha manuia tu fo I la tu umalava o le whengi mo kuka o manutua I leo o le kamo siaki ni kamangi ia whainga ruenga tua le mukuka o ia hoi le soani le kilingi inga o le o ipu mwanga wapena e whai kuka a le sifi kuka il whatan malo masani ala ia mani to hoi e masani o mene i o whatan malo mso se blanga e tali telefoni mo mo tau le ngo le whatan malo e te lala ni tau o le whatan malo la musoi ho Talofa me can I help you o le masani ala na whalongolongo ia le tamala nei o waifo le tamala nei o siaki I le talinga le o telefoni le ala telefoni I luma e pase tu la siaki le tai au na a te tangi lo le telefoni tangi lo le telefoni le ai le si le lopo feo ia le o telefoni nga te tangi a telefoni ang ia kwa mal ko inga siaki piki le telefoni lau mo so oi ho tau mo saka le sosi Talofa au foi la mo foi le o siaki o le fainga o kalinga o telefoni ia e ka e avo e piki le telefoni ia ka ule po le ale mela mo al ngaso al mo saka le sosi le mo la saka le sosi e fai la ko ia me ai la kukala ko ele faingi mo saka sosi ia I me ai la o atangata e o tu I falta malo ia fa malo atu le kuka mala nga sese le riva ngol tao be ni ole e vodi si kuka mala si nga sese ole matua feto mumuia e velanga se me ai mesenga senga o makua le ai se manongi nga senga le komu e fe kwa se lo makua la se ko inga la se ala nga yo lo kama yo tas I te mo le tu ai nga mena e va Talofa tu tasi le va le ta va foi ia I la tu umalava lo la papa ao ina I Amerika Samoa le show le la tu sapati mo di tele ia la ia toi la sapati pe io le li ele fai go fie ele yolanga fa ficha uli beso waina aila malanga chechuli bai machangi atu maule macha
mafutanga Sema imau Be ana Langona ina Fai ona fa amatala na oi lo utamao ile langi ete sila fina lo fa maoni na utau toai Ilau sila fanga Ua e tua le ai Sa utala O aso ma e malini Doi mata Ilene mafutanga Sema imau Be ana Langona ina Ua e tua Le ai Sa utala Soma e malini doi bata be au ma fau for watu ilene mafutanga Sema imau Be ana Langona ina Sema imau Be ana Langona ina Your love that makes me melt away, makes me melt away. Your touch just makes me melt away on a summer day. Your love that makes me melt away, make me right away. You make my body melt for you. Make a lava run down like an ice cream bubble on slow motion. Go from top to yeah, like that, pick it up like that. My name is a celebrity burner, but I get this touch like an inferno. All of it just make you stay, girl. My love will make you not throw away. Your love that makes me melt away, makes me melt away. Your touch just makes me melt away on a summer day. Your love that makes me melt away, make me right away. You make my body melt for you. My love so what to make your body know
Matia le tuipi o lewa Lo suri vidu te lewa te ai nei le te live valu le nei vanga le tai au e vole manatu o te tele o la ofa pena o na ngai mai wa fu inga lu nga manton le tai au le dia se fo e vi ele lo famlang le tua ai fa un pe fa fier de musique se fe filo il tanto tua Sa tasi ile mana mga luwenga Maay sao solo Masaba balino ile ahala Watonu ilua mafafau E amata ile tifau Le happy hour mo oe Paamalu ilo tinoe Ole aso mauna ngaluenga Ola ua mae a Le ata le nai lo taulanga O suinga kona ole olanga Ule lava oe ila filifilinga Ta utino atu atu feita Solo mai ile pian way so sa e awane umi pe ale ai sauta avale So o male tu si tala Poi le yo lava le happy music mo oe Fia I lolo toe Ia sao ni lau sa Pa ai sao pa ana Le ata le nai lo taulanga O suinga Ona ole olana Ule lava oe ilau filifilinga Ata utino atu ata fefeita Uata tau nei Ona sao ni lo le fate A mene atu Me ava me maua sao ta amale Ai a pai o e malosi Mountain vai aloha ua e oti Se happy darling ma oe Na te tai a te oe Ina nei manu alo tino E ai oe e nino Le ata le nai lo taulanga O suinga fona ale olanga Ule lava oe I la filifilinga E ta utino atu ata fefeita Le ata le nai lo taulanga O suinga fona ole olanga Ule lava oe la filifilinga E ta utino atu ata fefeita
solo mai le au fai fonga sei lai ua na ole au sele ua male au fia ola si au lai ia e mataka e mai basa nei mago sfa o sala ole e mo te ni wala la ola ina ua nga solo mai le au fai fonga sei lai ua na ole au sele ua male au fia ola si au lai ia e mataka e mai basa nei mago sfa o sala Tamai matata ami o fai seka kolinga sela mea e ale te o malele pafi kengana na o puvalea ami o male pulea e esfa o totonga tapule malo si ola le masawal le malanga mututu fara taratane isitau sala seilai talsia ia va mai ani mafatia ma le lima a uti fia pai pai tu se urafa fia ma was faula tanga le masawal le malanga mututu fara taratane isitau sala seilai talsia ia va mai ani mafatia ma le lima a uti fia pai pai tu se urafa fia ma was faula tanga Lai tamai matata ami o fai sekara kolinga sela mea e ale te o malele mafi e ngana na upu malea ami o male pulea e esfa o le totonga tapule malo si ola tu hasta no man que mai le fai na malanga sei lai tu mai pe se para espa na trana mai sai e fia un fa sai na mai o sei para mai fa tu si male oti tu ta ole ba tu na tu hasta no man que mai le fai na malanga sei lai tu mai pe se para espa na trana mai sai e fia un fa sai na mai o sei para mai fa tu si male oti Tamai matata ami o fai sekara kolinga sela mea e ale te o malele pafi ngana o puvalea ami o male pulea e esfa o totonga tapule malo si ola tamai matata ami o fai sekara kolinga sela mea e ale te o malele pafi ngana o puvalea ami o male pulea e esfa o totonga tapule malo si ola
Tio fonga le vai bese le tia maa ia I pese pesenga fa fianga mai le tautua le nei le toi pi nei ia so fo ma le tai fo ia a fanga solo fo I tiu te malava singa ma sanio le utato ia le amatanga nei vai ia so fo ia po nei foi ia son fua para fo le uso le tele mana tu o tau nu le tele I ofisa fa finga buenga me se pesinissima company ia fa be fo ia le tele ni show nanga wa leva na mata ia mai le taia ta la feunga ma o tau le lei ia le o swa yo le tunu ia male au le lei la to le vai tu fafo le foi ma te tu pea ia tu langa la to o fesusu ia ingor tau ia o tato ia I le fanga solongo le ni masina ia ma to ia so le masina lo to vai tu so sulu mai le la ia ma le tau foi le ia taimi o le sa pa ule timu wala se le timu ia mai fo le taimi o le ala tulanga fo le o le palase o le timu ma mafa ni so taimi ai pupu e vai le longa lava le matua tato ftaia in maniti munga matautia ia pe o me la ve ni se vai ngonu sila na e vai ngana Hastings ina New Zealand tautia so le longa mati munga pe yo le poti la tamai le o vai ai ia o to luani si wa se so I fua maola I tono fo yo nipsila ia foi vai ngolo pu e nai winga lo wa tau lo longa ia ma se fo yo le mafa ti munga ni si vai ngao nipsila ia tal sia ia na yo tatu vai ngalo tatu o tunu fio pa ao ia foi tafor ke lope ia mai se o tato fa inga na lua la valea mli sila ia au tato mol ma wina ngor tau ia va pena foi la tato ia tato te mol ma wina ia le taimi o tato tai foi ma le mafa ti bunga ia le taimi foi o tato tai ia ma le taimi sulu mai la e peila o tato mol ma wina ele nei tai ao ma le ia sofua ia o nafi fo I uma leila so nafi la spa ia nafi ia ele longa na sulu se la nafi tele na fa malu fa timu ia male tulanga fo yo lesa ia so nafi la tau ia tamilo tua ila tua li pata ila so nafi ia palasi vo timu ala tau ai fa tai le tua ia o ta tua ngai mai ele nei fo I tai au manuia
ia o tātou mōri mo wina le pupula mai o le fonga tau wala i le mawhana whana ma le susulu mai o le la ia e se ai mai ia vaenga e pe o le tāua a New Zealand ma mawha o ti munga i New Zealand ia e mai se nisi o vaenga o a fiawha pa o ai fo i nisi o vaenga o le tātou o tinu tālo sia e hanga o le tau ia ma vaenga fo o le tau ia e pe o le tātou mōri mo wina ele nei foi i masina la to le tau sanga ia fa malo atu fa talo fatu ia tato foi nei taimi ia le leu fa se atu le training fa fotia ia mo le si foi o polkalame fa nga solo le toi pi ia malo le usu to tele ha fa usu le fa to anga ila to le sa sele ele fa i un le yaso ia fa taunga o va nga uma fa pena ia maluia tele le whamoimoe o le tātou o tinu, mai se foi o le tātou malo, tai o le tinu, ia ma tūlanga se ese, e whaurulunga o mtanga ruenga, ia whapea foi whala ptonga le malo, ia mai se foi lau whai pisinisi, lau whai o loa, te le lo lātou sao le tina o le tinu, i tau whai li malima i pēa, i al manuia o au te tele. Ia a o tātou iai le, matanga o nei vai aso te lopo wa e nisi wa onga hai malo foi ta penanga la to le tu tau le onga te lo foi nei vai aso yo marve aso fo yo le tare no to tele ele hamtari foi fai wala to ia o ta to tinu inga wenga me se lava ia o le pitala au la to a tu langa e o onga tu na tu niso ta to fa fianga ia martai yo le to fu to minute on Talia Holly Tulaiva.
Stasi vaenga o le whawewhianga ia mai la wepesi na tama o le whaiwhaiaso ia o tama o le ua mea wepesi ua lau sira fia i fōi ia le pule a palauli ia le mwhai pule a le whianga o palauli le tele o tausanga mafutia o sola ia le whai mai le rio mai lo longa o anga ia le mawalunga i langa malu i la wepesi le sorry ai longa o soi fua mai mai le ngaka i mi whai le wepesi ia le ia whatalo fatu ele na foi tu o tatu o tunu i tatu i puleono i savai te lo fo o tele na minoi mai listo tele le sanga ia tu sala fai ia wa foi al fai un na va ia so mai atu ia e male fa mo lava o le bo a usule tunu i nga wenga ia mata mo fainga masani ai o lo ia inisi o vai nga foi le msalo foi wa mai o tu nato el trenga foi a fotia ia tulanga o tātou tau, leo tila tu hei o lo iei a laptainga, whamarusia o laptainga o te munga mafa, whamarusia fōi laptainga mō lo longa, ia whapea fōi whautuanga mō saviri marolosi, ia ma whautuanga fōi mō o ngā sami, o se tasi o vaenga o lo o tunamata ia wa fōi whātatia i mai o whamtalanga mai lo official vai tau, reila fōi o tātou puapoe maua, ia matole te loa ai foi a famtalanga la tau mai le taimi ia mai le tato mtanga wenga ai me la foi o tato ofisa o le vai tau le saito i tato sa vai im tato tua au nei le pensula me le Talofa tai ia le tau langa nei o pia ma nei sulu mai o le la ia ma nei foi ia le tulanga la tau le tau o tala feunga ia ma o tau le lei fola ile lauso to tele ia fa pe foi la ngai mai o le sto tele le Talofa tai mo le tau langa nei pia ia o le vaenga tele le tumu tapu vai tasi ai ia le atina e o si o tatu tiro o le ua tolo minute ona tale o le tula e iwa ma fa mo tale iwa ia on tatu le liu le wa tala mai le wale si fa salau ni sila Solela, susulumai, maomana tuai. La usamo, lolu o Talofa ai. Te paapepea, nangalo tu oele mai. Samo, ole benina, o tilia pia iai. O solela, susulumai, maomana tuai. La usamo, lolu o Talofa ai. E whaapete, nangalo tu oele mai. Samo, ole penina, o te ia iai. Ani mai se taui, e mamoli atu mai. Alo fai la usamo, matalasi. Ani mai se taui, e mamoli atu mai. Alo fai la usamo, matalasi. Solo, la foia non a paolo, le sani i ina, le sugia e le masina. Te pa a pepea, nangalo tu oea ita. Sabo, o le penina, o le masa pacifica. O ao le lea, ma solo, la foia non a paolo, le sami i ila, le sulugia e le masina. Te pa a pepea, nangalo tu oea ita. Samo, o le penina, o le masa pacifica. Angi mai se tangi, e mamoli atu ai. Alo fai
Samoa Matarasi Angi mai se tangi E mamoni atuai Lo ua lo fai la Samoa Matarasi Matanga fie Me ati Me asa vali vali E la lele Volinga e te nanua E pa apetea Nanga lotu o lou ingoa Samo O le penina O yo le masaloloa Mamatanga fie Me ati Me asa vali vali E la lele Volinga e te lanua E pa apepea Tanga loa tuolo uigoa Samo O le penina O yo le basa loloa Angi mai se matangi E mamali atu ai Lo ua lo fai da Samoa Matarasi Angi mai se matangi E mamali atu ai Lo ua lo fai da Samoa Matarasi Tatina o whawewianga o tai ao mai le whangue ato ala e teru ma le vaiva ma le montele i salafai ina ua toi tase minute hona tāle o le tulaiva ia manwhawe moe tāle iva hona tātou li riu le tala mai le wale si whasalau o New Zealand ngana Peretania mai ua taurunga toi fo i ma le tātou polkalame o le Talofa Samoa ia pei o na Aun tome mai fo talinga fo tia le tai nei tatou feilai e le tai o tai ao mo sei se foi o poco mluia tele lo fale ma lo fafo le tunu ai pai se foi le tai ma le utai tiu te mga